Sa na gauna na tamata sa cata na nona sokalou. Sa vaka e votivotivi iko ni tukuni vei iko na cell. Se na lai lotu. Baleta ni sa sega ni liwavi iko tiko na cagi ni veivakabulabulataki ni Kalou. O sa toso tu ga na nomu porokaramu ga vakataki iko. Via lotu ga qe lotu, via bese ga bese, via vosa ca ga vosa ca. Via lasu ga lasu. Sa na qai vakatau tu ga vei iko. O sa lewai iko tu ga. Loma ni bai qo eda lako mai kina, sa uru kece na kuila. Mo laurai kina o iko. Laveta na ligamu ke o sa muria tiko na Kalou. Laveta na ligamu, o yau sa muria tiko na Kalou, ena kau lako mai kina i lotu. Vinaka vakalevu na laveliga. Qai kaya koya, ia ke o sa via muri au, iko mo kakua ni muria na lomamu. Dua na turaga instructor, keitou a curu ena mataivalu 81, instructor tiko na turaga qo. Turaga qo qai lai veivakalotutaki tale na Kobo, sa qai lai soli bula kina. O Castro na yacana, ra kila kece na sotia. Mata dau rough toka na nona vakatulewa. Dua na gauna keimami sa namura, keimami cici mai Wainadoi i Suva. Vakarau sara tu ga me keimami katalau. Sa laulau caqe na mess tin ko tau tu kina na ti, na bisikete. Gaunisala. Keimami qai vakacicivi mai Wainadoi i Suva. O, kacakaca bote ga na yava na dra. Keimami sa lai tukia na keba. Rogoca koya ni so sa vosavosa. A tukuna o koya ni o sa lako mai loma ni mataivalu, iko sa sainitaka me lawai iko na mataivalu. Nomu bula, nomu mate, ke o mate i loma qo, ka sega ni dua na veilewai na caka. Iko sa saini oti. Qai tukuna o koya vavalagi e dua na itukutuku. When you join the army, we are only the do. Sa o joinitaka na, lako tale ga mai vua na Kalou, ka sega ni dua na gauna e yaco kina na lomamu. Sa na yaco ga na loma ni Kalou. Ia na loma ni Kalou na Jeremaia 29:11, tukuna o koya, o yau kila tiko na nanuma ni lomaqu ena vukumu. Na ka mo vinaka kina. Ia ni yaco na lomana, o na vinaka. Ni yaco na lomamu, o na ca. Koya qai dau so e cata na revival. Baleta e kauta mai na veisau. Au se tiko na loma ni lotu e Sele, au vakatawa tiko mai na keba 1992. Kemudou lai bose, na bose vula vou. Dau dua tiko na taro ni bose vula vou. Na cava tale mada e rawa ni caka me vakabulabulataki kina na lotu? Tarogi tiko. Oti ga yaco mai na taro, io, vakatawa mai na keba. Vakacava, kedatou qoka. E vaka e tolu tiko na nodatou vanua, vaka e taoni. Dua qo Nabua, Centre Point, vaka kina ratou mai Raiwaqa. E cava? Me veivakarauwai. Dua na matasere. Da open air i kea. Da veivakalotutaki. Se vaka tu ga ya, sa kaila mai dua na qase. Vakavuli tale mai vei qori. Au kaya sa rauta. Tamata e sega ni vinakata na veisau. Ia na Kalou e vou tiko ena veimataka kece ga. Ke Kalou dina o qarava tiko qori, iko mo na veisau. Sega ni rawa ni o na vakamuria tu ga na lomamu. Raica kece na iVola Tabu, ira na mai vakayaco lomadra. Na cava na nodra icavacava? Vakayaco lomana o Keni. Soli vei koya e dua na totogi sa sega sara ga ni taleitaka. Vakayaco lomana o Mosese. Sega, raica wale tu ga na vanua e yalataki, sega ni butuka. Vakayaco lomana o Saula. Kau tani vei koya na itutu vakatui. Lai mate na ulunivanua o Kilpoa. Sega ni lutuma rawa e dua na tegu se tau kina e dua na uca. Isireli rawa ni tau tu na uca 4 na vula. Sega ni dua na tegu se mate ni uca lailai. E lutu i Kilpoa. Baleta e mate tu kea dua na tamata dau vakayaco lomana. Na tegu na blessings. Na uca na the multitudes of blessings. Ni via yaco tiko na lomamu. Sega ni dua na tegu na. Ni bula vinaka turaga talatala qase ni English service. Bula vinaka talatala qase. Ni vosota niu sega ni kidavaki kemuni. Radini, ratou bula, ratou bula na gone mai England. Yatu. O Soni vata kei neitou boy ga na media. O Bob. Bob, bula vinaka. Ratou na media ga ratou veitaba. Ko na ga dou duri tu kina iko, dou veitaba tiko. Sa sarasara tale tiko mai qori. Mai nanoa nikua. Mai na Siga Tabu sa oti, mai Nadi, Siga Tabu qo. Dua na veisau sa yaco. Se o sei koya, koya tiko ga. Dodonu me yaco tiko dua na veisau. Ni sa sega ni yaco na veisau na macawa dua oqo, so na ka o sa sega ni o marautaka. So na ka sa na tekivu yaco mo vosavosa kina. Rau sa na veidusi vakaveiwatini. A ratou sa na dusi na gone. A lade sara mai veitalatala, veiqase. A na yaco sara vua na Kalou. Dua na turaga taubale tu mai, mai lako o koya, sa katakata na siga, dua na rurugu ni vunikavika, mai davo tu ia. A davo sara ga na cagina vinaka mai ni cagi na rugu ni vunikavika, qai raica cake o koya, qai kaya o koya, e cala na Kalou. Na tamani vunikau levu qo me qai ka lalai na vuana. Ia na meleni e dua ga na wa. Qai tamani ka lelevu na vuana. Vakacava me veisau? Me mai vua ni kavika na vua ni meleni, me lai vua ni meleni na vua ni kavika. Walewa sara tu ga o koya na Kalou, lutu nona moce, ni via tarai koya mai na cagi batabata ena katakata ni siga oya. Qai lutu ga mai dua na vua ni kavika, qai lidiraka e drena. Qai yadro koya, tukuna o koya, ke vua ni meleni ya, au sa mate vakadua. Keu Kalou tale ga ya, au sa vukica sara ga na kavika ya me vua ni meleni levu duadua ena vuravura. Me rawa ni voroka nona qavokavoka, me vakasesea tale ga nona vakasama. Ia baleta ni Kalou dau loloma, e vakavulici keda ga eso na ka lalai, rawarawa. Au sa raica rawa tiko ni na dua na yabaki vinaka na yabaki qo. Na ka o sega vakadua ni bau sotava na veiyabaki kece sa oti, o na sotava ena loma ni yabaki qo. Na ka lelevu vivinaka. Ia nikua sa ikavica ni siga? New beginning, na walu, new beginning. Tekivu sara ga nikua vua na Kalou. Iko na sega ni kaya, sobo dina qase, dau yaco dina tu. Qori sa history. Iko sa na tekivu ga nikua. Baleta na Kalou e sega vakadua ni Kalou ni nanoa se ni mataka. Koya e kaya koya, e daidai ga. Daidai ga na siga ni bula, e daidai na siga ni veivinakati. Na revival always expose what is weak and intensifies faulty foundations that are already present. So na yavu, au rawa ni kaya the fault foundation. Eda yavutaka tu kina na noda bula. Na lotu eda lewena, sega ni yavu vinaka na lotu. E vakadomobula tiko ni kaya tiko vaka na vakadewa i Paula, ni sa iyau levu na lotu kei na loma vinaka. Sega na lotu ya, the godly ones. E vakalou tiko na bula. Ya koya na iyau levu ya.